Vomlithangso alongle ta lake eviction vekpo. Lapen ke notice ta pi-etlo. Lapen ke aron ateng 90 days nangji, lasi non alang 34 days dam-etlo. Lasi non 56 days dolang, labangso aphi do pulo tangte, nelitum law and order kadokave atum pen chingki chethanpo, labangso asai ke dengponpo alam. Isi abang ke la Sarthe-Thangso along lo, lapen isi abang ke Boithalangso abang ke lapen ke eviction-etlo. Lapen ke ladak Sarthe-Thangso alongle abang ke lake March first week, March first week, 7 tarik abang ke eviction pu lake order. Anke main specific a-case ta Sarthe-Thangso ahem hadak lo di, hapu natu lo di, hapu natu lo di. Sarthe-Thangso alongle di, Sarthe-Thangso, Sarthe-Thangso alongle 221 chitim alongle, bang komat chethan mane itum bang ini itum cherai. Lapuan itum kedam tulo han GGKSA, neli government asabeni dobom yang GGKSA pen kedam ke yakin ta High Court lo. Lapen halabangso High Court pulo council aphansi kipu, nangtum la Bihari atum nangphlung la Sarthe-Thangso alongle chiti thu, det non, tu aman ngan anta pi thek thek lo itum. Teman lo chokche, itum lo council itum lo, non alangli nangkethak dolo. Dei. Kanan lo ke. Kanan lo ke, kanan lo ke, la Sarthe-Thangso alongle, council atum pini penap angbong, lake High Court ta order do ke di. Apot pini penap angbong, la Sarthe-Thangso aphan alongle kali pithu dek nangji. Teman ni kan dolang pu ma jo. Ningkan kethom si bak aphan. Teman ni Ronghang atum aphan ta ari thuluk do dek bagi dak ho. Hala dak lang pam pam pu ma jo. Kalang bagi. Lason bagi gaji. Ante halaso alongle ta chelang thu-et nangji itum. Aron dolo lake. Lapen PGR, VGR alongle anke lake tribal atumsi longchotji. Uta Supreme Court along order do lata.